英語学習の時間がやってまいりました。How are you doing, everybody? 皆さんいかがお過ごしでしょうか ?NHK ワールドニュースを使いながら、私たちの英語力、そして情報力をアップしていきましょう。今回のニューステーマ、和平の第一歩、4日間の休戦、双方一部の人質解放へというこのニュースを使って、私たちの英語力、情報力、世界で一体今何が起こっているのか、中東で何が起こっているのか、しっかりと情報力アップしながら、英語力もアップしていきましょう。まず、このニュース字幕ありで確認して、ニュースの内容、概要を捉えていきましょう。次に、NHK ワールドキャスターの上手な英語を真似しながら、しっかりと原稿を音読して、英語を話すことに慣れて、スピーキング力アップしていきたいと思います。日本人英語を話すのが苦手と言われていますけど、しっかりと英語を話すことに慣れて、スピーキング力上げていきましょう。そして音読をしながら難しい単語があれば確認、そして内容もしっかりと抑えていきたいと思います。3番目は字幕なし、英語のリスニングだけでしっかりと聞き取れるのかどうか、リスニング力アップを中心にしっかりと英語力上げていきたいと思います。そして4番目、 AI マイクロソフトのチャット Bing を使いながらスピーチ練習やっていきたいと思います。このニュースからたくさんいろんな情報、そして情報を得て思ったこと、感じたことあると思いますので、自分の持っている情報、思いを自分の英語で相手に伝えるスピーチ練習やっていきたいと思います。この練習をすることによって、日本人が苦手と言われている英語を話す力、どんどんとついていって、ひいてはですね、英検の1級2次面談試験対策にもなると思いますので、一緒に英語力、情報力どんどん上げていきましょう。英検1級カジチャンネル、英語学習に使えるな、情報も取れるなと思った方は、迷わずチャンネル登録、高評価ボタンのクリックよろしくお願いします。それではこのニュースを使って英語力、情報力上げていきましょう。 Let's get it started。 それではこの左側の NHK ワールドニュース、右側の原稿を使いながら見ていきましょう。原稿が必要な方は話されているところのトップにですね、このようにカーソルを合わせていきますので、右側の英語原稿を参考に内容を理解していきましょう。原稿なくても大丈夫と思う方は左のニュースだけを見てですね、しっかりとどんなことが起こっているのか内容を理解いただければと思います。それでは行ってみましょう。 Let's try to understand the outline and the details of this news with English subtitles. Let's try it. A four-day pause in fighting is underway in Gaza after weeks of violence and thousands of deaths. Hamas has freed 24 hostages and Israel has responded by releasing dozens of Palestinians.Qatar has been mediating between the two sides. A foreign ministry spokesperson says the International Committee of the Red Cross has received the civilians freed by Hamas. The spokesperson says they include 13 Israelis, some with dual citizenship. 10 are from Thailand and 1 is from the Philippines. The ministry also says Israel has released 39 Palestinian women and children. A Hamas video reportedly shows children and older women being helped into cars marked with the Red Cross. In Tel Aviv, people poured onto the streets to express their joy. Some lit candles for those still being held captive.I just want to pray that everything will be okay and they will come back home really healthy.Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu says his country is committed to the return of all hostages. At the same time, he vowed to achieve his goals in Gaza militarily. U.S. President Joe Biden welcomed the release but says it's just a beginning. Israeli media report another round of hostage release is expected to take place around 4 p.m. local time.We also will not stop until we get these hostages brought home.And an answer to their whereabouts. No combat has been reported since Friday morning, and 8 workers are seizing the moment. Officials with the United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs says 137 relief trucks have entered Gaza. They say it's the largest convoy since the escalation began on October 7th, adding that the deliveries include cooking gas and about 130,000 liters of fuel.さあ、いかがだったでしょうか。字幕ありでこのニュース見てみました。内容、概要を捉えることできましたでしょうか。ざっくり言うとですね、和平の第一歩になるかもということで、金曜日の、
朝からですね、金曜日から4日間の休戦、その間に双方の人質が解放され始めているということですね。そして最後の方にはですね、このエジプトとガザの国境からですね、このクッキングオイル、調理用油とかですね、他のまあ電気機械を動かしたりするそういったまあ燃料も、ガザに一部届けられているということですね。さあでは次はですね、日本人が苦手と言われている英語のスピーキング力アップのために英語を話すことに慣れながらですね、難しい単語、そして内容を抑えつつ情報力アップ、スピーキング力アップ、単語表現力アップしていきましょう。視聴者の皆さんも声が出せる方は一緒に先ほど聞いた NHK ワールドキャスターのお手本英語を思い出しながら、右側の原稿を音読しながら情報力アップ、英語力アップしていきたいと思います。それではここから行ってみましょう。A full day pause。 A full day ですね、これフルじゃなくて4日。 A four-day pause fighting is underway in Gaza after weeks of violence and thousands of deaths. Hamas has freed 24 hostages and Israel has responded by releasing dozens of Palestinians. ということで、中東ガザ地区で4日間の停戦、休戦が行われているということですね。そして何千人、そして暴力行為が繰り返された後4日間停戦が行われているということで、ハマスがですね、この間に24名のホステージ、人質を解放した。そしてイスラエル側も、それに応じてですね、たくさん、dozens of Palestinians、何人ものパレスチナ人を解放する、解放しているということですね。それではここ、単語表現チェックしておきましょう。violence という暴力ですね、violence。暴力、何千人もの人がたくさん、亡くなっているということですね。ホステージ、これ人質ですね。複数形だとホステージ覚えておきましょう。Respond by 何々で、対応している、応答しているということで、イスラエル側もパレスチナ人捕まえていた、拘束していたパレスチナ人を解放しているということですね。さあでは次の部分音読をしながら内容を捉えていきましょう。できます。Qatar has been mediating between the two sides ということで。この仲介にカタールが仲介したということですね、交渉。Foreign Minister Spokesperson says International Committee of the Red Cross has received civilians freed by Hamas ということで、外務省のですね、報道官によると、レッドクロス、赤十字ですね、国際赤十字の関係、国際赤十字が、ハマスによって解放された一般市民、を受けたってことですね。A spokesperson says they include 13 Israelis, some with dual citizenship, 10 are from Thailand and 1 is from Philippines ということで、報道官によると含まれていたのが13人のイスラエル人ということですね。今回解放されたのは。そして、some with dual citizenship。このデュアルっていうのは2つですね。二重国籍。まあ、日本ではあまり考えられないですけれども、海外に行くとですね、国籍、パスポート、2種類持っている人結構いますね。イランとキャナダとかですね、そういう人が結構います。They are from Thailand and one is from Philippines ということで、タイの方が10名、そしてフィリピンの方が1名解放された中に含まれていて、合計が、24人ですね。24人解放されたということです。さて、ここ。チェックしておく単語いきましょう。mediate。これ、仲介するという意味ですね。mediate。この Google 自動翻訳を使えばですね、自分の発音が正しく伝っているかどうか確認することができますので、この音声入力ボタンですね。mediate。mediate。ですね。mediate で仲介するという意味ですね。文章にするとより、記憶に残りやすいと思います。例えばですね。Qatar mediated these negotiations to release hostages. Qatar mediated these negotiations to release hostages. Qatar が人質解放のためにこの交渉を仲介したというような感じですね。Mediate ですね。Qatar mediated these negotiations to release hostages. Mediate 覚えておきましょう。仲介するですね。そして次の単語、どうでしょうか？難しいの特にないですね、ここは。
じゃあ次行ってみましょう。この部分、一緒に音読をしながら内容を捉えていきたいと思います。The ministry also says Israel has released 39 Palestinian women and children. ということで、その報道官によると、イスラエル側もですね、39名のパレスチナ人の女性子供を解放したということですね。A Hamas video perpetrated shows children in older women and older women being helped into car marked with red clothes ということで、ハマスが公開したビデオによると、このハマスが手伝いながらですね、子供とか、そしてお年寄りの女性というのを、赤十字の車に、まあ、積み込むビデオを解放したということですね。公表したということです。パーポテドリー。この単語、チェックしておきましょう。purportedly。purportedly ですね。声に出してみましょう。purportedly。噂によると。purportedly。purportedly。まあ、伝えられるところによると、噂によるとっていうことですね。purportedly。覚えておきましょう。声に出して。他、単語表現。これ以外は難しい単語表現ないと思いますね。では次、この部分。しっかりと声に出しながら、英語を話すことに慣れて、スピーキング力、単語表現力、そして情報力を上げていきましょう。In Tel Aviv, people poured onto the streets to express joy. Some lit candles for those still being held captive. ということで、イスラエルの首都テルアビブではたくさんの人たちが道に出てですね、喜んでいると。一部解放された、羊が解放されたことを喜んでいるということ。そしてこの lit というのはライト。ろうそくなんかに火をつけるという過去形ですね。Some lit candles for those still being held captive.そして何人かの人たちはまだ捕らえられたままの人たちに対してキャンドル、ろうそくにレッド、火をつけたということですね。火をつけて安全を祈っているということです。ではここ音読いきましょう。一人の女性がこう言ってましたね。 I just want to pray that everything will be okay and they will come back home really healthy. で、一人の女性はみんながですね、健康なままイスラエルの土地に帰ってくる。そして全てがうまくいくだろうということで、pray。この PR の方は、この pray はですね、祈るですね。祈ってます。ただただ祈るだけだ。と言ってるんですね。では、ここ行きましょう。Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu says, his country is committed to the return of all hostages. At the same time, he vowed to achieve his goals in Gaza militarily. ということで、イスラエルの首相のベンジャミン・ネタンヤフさんですけれども、イスラエルとしてですね、すべてのホステージ、人質をイスラエルに戻すということに、決意を決めている、コミティと、決意しているということですね。同時に、at the same time、このイスラエルのですね、右寄りと言われているこのベンジャミン・ネタンヤフ首相ですけれども、ガザでのミリタリー、軍事行動のゴール、目的を達成することを、バーン、誓ったということですね。では、ここ、チェックしておく単語表現ですけれども。People poured onto the streets. この表現ですけれども、たくさんの人たちが、pour っていうと、注ぐとか意味がありますけれども、まあ、そんなイメージですね。道に出てくるたくさんの人が、何人かの、人質が解放されたことに喜びを表すために、まあ、道に溢れ出てきているっていう感じですね。では、発音チェックしていきましょう。Many Israeli people poured into the street to celebrate some of hostages released. Many Israeli people poured into the street to celebrate some of hostages released. Poured onto ですね。Pour into 覚えておきましょう。まあ、なだれ込むというですね、イメージですね。pour 覚えておきましょう、この単語。そしてこの lit、light の過去形ですね。some lit candles、ろうそくに火をつけたということですね。過去形、light の過去形は lit 覚えておきましょう。そして being held captive というか捕まっているですね。being held captive、being held captive、being held captive。しているということですね。さあ他見てみましょう。どんな単語があるのか。他は特に難しい単語ないで
ですね。Bow. He bowed to achieve his goal ですね。I bowed to achieve my goal. I bowed to achieve my goal. さあ、こんな感じで発音チェックしながらですね。I vowed to achieve my goal. 私は目標を達成することを誓ったということで、目標を持つことは大切ですけども、bow、誓うですね、覚えておきましょう。I bowed to achieve my goal. 目標を達成すると、bowed、誓ったっていう bow ですね。声に出しておきましょう。では次ですね、見ていきたいと思います。こうしてみるとですね、あんまり難しい単語って使われてないんですね。まあ中学、高校で習うぐらいの単語がわーっと話されているので、やはりですね、自分の耳を話されて英語に慣らす、そしてしっかりと単語表現を覚えていって、情報力をアップするというのが大切だと思います。では次、ここ、音読していきましょう。US President Joe Biden welcomed the release, but says it's just a beginning. ということで、アメリカのバイデン大統領もこの人質の解放を歓迎したけれども、It's just a beginning. これはただの始まりだ。まだ終わっていないって言ってるんですね。Israel media report another round of hostage release is expected to take place around 4 p.m. local time. ということで、イスラエルメディアによると、他のですね、人質解放の動きというのも現地時間のですね、4 p.m. 午後4時あたりに行われる予定だということです。We also will not stop.Until we get those these hostages brought home and answer to their whereabouts. ということで、バイデン大統領こう言ってましたけれども、人質がですね、home、家に帰るまで、not stop、この交渉とかですね、をやめないよってわけですね。そして、answer to their whereabouts。whereabouts というのは所在ですね。人質の所在がわかるまで、その答えが出るまでですね、やめないと言ってるわけですね。それではここ押さえておきたい単語表現見ておきましょう。何があるかというと、 take place というのは行われるというんですね。 Another round of hostage release is expected to be took place ですね。took place. Another round of hostage release is expected to be took place. さあ、こんな感じで。Hostage release is expected to be took place. took place. ここは受け身で書く気になってますが、take place. 行われるということですね。take place. 覚えておきましょう。さあ、こんな感じで話しながらですね、英語を学習する。っていうのはですね、スピーキングリカップにもつながると思いますので、非常に大事だと思いますので、声出していきましょう。Whereabouts ですね。Whereabouts になりましたけども、所在ですね。新しく覚えた単語、目にした単語を使って、英文を声に出しながら話すとですね、しっかりと記憶にも残るので、非常にいい練習になると思います。それにですね、この Google 自動翻訳のこの音声入力には翻訳っていうのは非常に使えると思います。このボタンを押して青く光ってお話しくださいとなったらですね、この、例えばこの単語を使った文章を考えてですね、英語で話してみましょう。しっかりと自分の発音、アクセント、まあ、通じているかどうかチェックすることになります。例えばですね、こんな感じ。Whereabouts of most hostages being held by Hamas is not known.Whereabouts of most hostages being held by Hamas is not known. 拘束されている人質の大部分の行方は不明であるということで、行方ですね、所在、whereabouts、覚えましたでしょうか。こんな感じで、Google 自動翻訳のですね、音声入力も使いながら、英語を話してですね、発音なんかもチェックしながら、英語力を投げていきましょう。それでは次、ここ行きたいと思います。最後の部分ですね。No combat has been reported since Friday morning, and aid workers are seizing the moment. ということで、この4日間の休戦ですね、金曜日から、現地時間の金曜日の朝から始まっていますけれども、それからですね、戦いっていうのは、レポートされていない、報告されていないということで、一応、この約束が守られている。そして、aid workers。
このガザに支援に入っている人たちは、この the moment、 このタイミング、この瞬間を seize、まあ、活用している、しっかりと生かしているですね、 seize。 では次行きましょう。Officials with the United Nations Official for the Coordination of Humanitarian Affairs says 137 relief trucks have entered Gaza. で、国連のですね、支援関係の人によると、137台のトラックがですね、今ガザに、この救援を利用して入っているんですね。They say it's the largest convoy since the escalation began on October 7th. And exact deliveries include the cooking gas and about 130,000 liters of fuel. で、国連のですね、支援団体によると、最も大きなですね、トラックのコンボイ一団がガザに支援物資を届けているということで、ハマスがですね、イスラエルで急襲をした、イスラエルを襲ったのが10月の7日ですね。それ以来最も大きな一団のですね、援助物資がガザに入っている。その中にもですね、イスラエルが認めてこなかったこの燃料ですね、燃料、病院のですね、発電機を動かしたり、クッキングオイル、料理、食べ物を調理したりするクッキングオイルなんかも含まれているということです。いや、本当にこの問題ですね、ここに、吹き出して本当に平和に暮らしたいだけなんだで、これがハマスの戦闘員の方ですけども、ハマスが、出したビデオにはですね、こういうふうにイスラエルのお年寄りでしょうか、こういうのを抱えてですね、まあ、赤十字の車に乗せてあげるっていう感じで、本当にこのイスラエルとパレスチナの問題、一言では語れない深い深い歴史があります。そして、人の憎悪、恨みがですね、募りに募ると、まあ、こうなってしまう、こんなことになって戦争状態になってしまうということですね。ただ歴史を振り返れば、本当に一日もですね、この世界から戦争や紛争がなくなった日がないと言えるほど、人間というのは愚かでですね、戦争をしたり争いをしたりする、世界中のあちこちで戦争が起こっているということですね。一体なぜそんなことになるんだろうかと本当に疑問に思いますけれども、まあ、実際世界では紛争戦争が絶え間なく起こってしまっているということですね。さあ、少し横にそれましたけれども、ここ単語表現チェックしておきましょう。コンバットというのは戦いですね。金曜日の朝から一応戦い、ガザでの紛争は戦い収まっているということです。そしてこの seize というのはチャンスなんかをつかみ取るというんですね。 Seize the moment. It's very important for you to seize the chance. It's very important for you to seize the chance. Chance 大事ですよね。このチャンスを seize、 掴み取る、掴むということはとっても重要だということで、日々どこかにチャンスがあるかもしれませんので、これいいですよね。 It's very important for you, for us to seize the chance.チャンスをグッと seize、 掴み取ることはめっちゃ大事だっていうことですよね。 seize 覚えておきましょう。これですね、 seize the moment。 さあ、では次ですね、他に難しい単語、 relief truck っていうのは援助トラックっていうことですね。 relief truck goes into Gaza。 lady になってしまいましたけれども、これは悪い発音ですね。こんな感じで Google、音声入力を使うと自分の発音わかりますので、もう一度チャレンジしてみましょう。 Relief trucks goes into the Gaza. Relief trucks goes into the Gaza. Truck、 これ U ですね、 Truck、 こうですね。 Relief trucks goes into the Gaza. Relief 援助っていうですね、覚えておきましょう。さあ、他エスカレーションっていうのは戦いとか喧嘩とかがエスカレートするっていう日本語のカタカナ語になってますね。エスカレーション見ていきましょう。あの日、2023年の10月7日はですね、悪い意味で、まあ、歴史に、刻まれることになると思いますけれども、ハマスがですね、イスラエルを襲ってたくさんのイスラエルの一般人の方が殺された。まあ、それに端を発して今現在こういうことになってしまっているということですね。さあ、ではしっかりとこのニュースから今の
ガザの状況、そして4日間の休戦、そして一部の人質が解放されているという情報を得ることができたと思います。そして英語の単語表現、しっかりと新しい単語表現ですね、理解して単語力表現力を上げれたと思いますので、次はですね3番目、字幕を隠してもう一度このニュース聞いてみましょう、見てみましょう。しっかりと学習した単語表現聞き取れるのか、ニュースの内容英語のリスニングだけでしっかりと聞き取れるのか、自分の耳を英語のスピード、アクセント、発音、リズムに慣らしてですね、しっかりとリスニング力中心にアップしていきましょう。それでは Let's try to understand every details of this news, but this time without English subtitles. Let's try it by only listening English. Let's try it.A four-day pause in fighting is underway in Gaza after weeks of violence and thousands of deaths. Hamas has freed 24 hostages and Israel has responded by releasing dozens of Palestinians. Qatar has been mediating between the two sides. A foreign ministry spokesperson says the International Committee of the Red Cross has received the civilians freed by Hamas.The spokesperson says they include 13 Israelis, some with dual citizenship. 10 are from Thailand and 1 is from the Philippines. The ministry also says Israel has released 39 Palestinian women and children. A Hamas video purportedly shows children and older women being helped into cars marked with the Red Cross. In Tel Aviv, people poured onto the streets to express their joy. Some lit candles for those still being held captive. I just want to pray that everything will be okay and they will come back home really healthy.Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu says his country is committed to the return of all hostages. At the same time, he vowed to achieve his goals in Gaza militarily. U.S. President Joe Biden welcomed the release but says it's just a beginning. Israeli media report another round of hostage release is expected to take place around 4 p.m. local time. We also will not stop until we get these hostages brought home.And an answer to their whereabouts. No combat has been reported since Friday morning, and 8 workers are seizing the moment. Officials with the United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs says 137 relief trucks have entered Gaza. They say it's the largest convoy since the escalation began on October 7th, adding that the deliveries include cooking gas and about 130,000 liters of fuel.さあどうでしょうか、字幕なしでニュースもう一度見てみましたけれども、しっかりと聞き取れましたでしょうか。英語と一言で言ってもですね、世界中で何十億人の人が異なる英語、例えばアメリカン・イングリッシュとかブリティッシュ・イングリッシュ、シンガポリアン・イングリッシュにフィリピン・イングリッシュにですね、ジャパニーズ・イングリッシュにサウスコリアン・イングリッシュ、インディアン・イングリッシュ、たくさんの英語がですね世界中で話されてますので、いろんな英語を聞いてしっかりと自分の耳を英語のスピード、アクセント、発音に慣れてですね、慣れさせてリスニング力アップ、単語表現をしっかり覚えて単語表現力アップ、そしてですね英語を使って、まあ、海外で一体何が起こっているのか、まあ、海外の報道とかですね BBC なんかも聞き取れるようになると情報力がアップして自分の世界もバッと広がっていくと思いますので、どんどん英語力とですね情報力アップしていきましょう。さあそれでは4番目、 AI を使ってスピーチ力アップしていきたいと思います。使うのはですね Microsoft のチャット機能ですね、生成 AI を搭載した Bing というチャットですけれども、この NHK ニュースからたくさんの情報を得れたと思います。そして感じたこともあると思いますので、その情報や感じたことを今度は自分の英語で相手に伝える練習を、このチャット Bing を使ってやっていきたいと思います。日本人ですね、しっかりと長い間英語を学習しているけれども話すのがですね、どうも苦手というかですね、まあ、受験英語になってしまっているので、まあ、話すスピーキングがとにかく苦手というのはですねもう何十年も変わっていませんけれども、それを打開するためですねやはり話す練習をしないといけないということで、話す内容がなければ言葉は出てきませんので、こういったニュースから得た情報をですねまずは自分の言葉で話してみる、そして思ったことなんかがあれば付け加えて話してみる、英語でですね、それをやっていきたいと思います。それではどんな感じでやるのかデモンストレーションしたいと思いますので、視聴者の皆さんもですねぜひやってみてください。
使うのはですね、今言ったこのマイクロソフトのですね、チャットビンですね。ビンという名前のチャットなんですけども、これ生成 AI が搭載されていて、このボタンですね。このボタンを押すと、自分の話した英語、ビンが聞き取って、ここに文字で起こしてくれます。その機能を利用してですね、このニュースから得た情報を持ったことをスピーチしてみましょう。そうすると、ビンがですね、今度は聞き取った、その情報に関して追加情報であったり、ビンがですね、思ったことなどを返してくれますので、本当に、外国の方と英語で、このテーマについて話しているような感覚でですね、どんどん英語を話していくことができます。そして、生成 AI ですので、もう情報量は人間を超えている。その情報の正確さ、正しさっていうのは各個人でですね、見極める必要がありますけれども、返ってくる情報、使っている単語表現なんかですね、はるかに人間を超えていきますので、新しい単語や表現に出会えたり、新しい情報を得たりですね、することにできますので、非常にいいスピーキング練習になると思います。皆さんもぜひ活用して、スピーキング練習をやってですね、日本人全体のスピーキング力の底上げ、やっていきたいと思いますので、ぜひやってみてください。それではですね、このボタンを押して NHK ワールドニュースから得た情報を英語で話してみたいと思います。では行ってみましょう。 Hi Bin, I'm doing great. How about you? I got information from NHK World News that now 4 days pause in fighting in Gaza area between Israel and Hamas. And during that period, I got information. Fortunately,23 hostages held by Hamas was released and carried to the Egyptian side crossing the southern border of Gaza. And in return, Israel also released hostages of Palestinians, women and children. So I think this is the first step to achieve peace between them.I know that it will be a very long way to go because when we discuss about this issue between Palestinians and Israel, there is a long historical background. こんな感じでニュースから得た情報ですね。Hello, I'm glad to hear that you're doing great. I'm doing well too. Thank you for asking.I appreciate you sharing the news with me. According to the news article you mentioned, Hamas released 23 hostages who were carried to the Egyptian side, crossing the southern border of Gaza. In return, Israel released hostages of Palestinians, women, and children. This is a positive development towards peace between the two sides. However, as you mentioned, there is a long historical background to this issue, and it will take time to achieve lasting peace.I hope that both sides can continue to work towards a peaceful resolution. こんな感じで自分のスピーチに対してですね、まあ自分の話したことをさらに正しくですね、分かりやすく要約をしてくれて、自分の言ったことについてもですね、まあ確かに、パレスチナ、イスラエル問題っていうので、ラスティングピースですね、まあ長く続く本当の永遠の平和っていうのをアチーブ達成するためにはすごい長い時間がかかるということで、まあ自分の言った意見にも共感をしてくれるような、こんな感じで、まるでですね、ネイティブの人とですね、この話題について話しているような感じで、自分のスピーチ力を高めています。さあ、それではですね、まあ答え出すのが難しいと思いますけれども、今4日間の休戦やってるけれども、どうやってですね、この、イスラエルとですね、パレスチナ、この問題が解決されるのか、どう思うのかということですね。中国のシー・ジンピン国家主席なんかですね、トゥーステージポリシーということで、やっぱり2つの国が必要なんではないかっていうようなことも言ってましたけども、ちょっとそのあたりをビングに英語で聞いて、スピーキング力をアップしながらですね、情報力もアップしていきたいと思います。では行ってみましょう。As you said, it will be very difficult and a long way to go to achieve lasting peace between Palestinians and Israel. So, do you have any idea how we can achieve lasting peace between them?
For example, Chinese President Xi Jinping said that it is necessary to have a two-state solution for them. That means Palestinians will have their own country and Israelis will have their own country. That will make true peace among them.What do you think? Do you have any idea about this point? さあ、こんな感じでビンに質問してみました。You're right that achieving lasting peace between Israelis and Palestinians is a complex issue. There are many different opinions on how to achieve this goal. One possible solution is the two-state solution, which you mentioned.This solution would involve creating two separate states, one for Israelis and one for Palestinians, which would allow both groups to have their own country. However, there are also other approaches that have been suggested, such as a partnership-based approach that would require Israel to abandon its occupation mindset and Hamas to come to the table for a true national dialogue based on the Palestine Liberation Organization political program.Another approach is to work towards a resolution of the conflict that is consistent with America's foundational values of freedom, dignity, and respect for human rights for all peoples. Ultimately, it will take a lot of effort and cooperation from both sides to achieve lasting peace. I hope that both Israelis and Palestinians can continue to work towards a peaceful resolution. こんな感じで追加で情報を出してくれますね。まず一つはですね、私が言ったというか、シジンビンさんなんかが言ってるですね、トゥーステイトソリューションですね。まあ、それぞれに国を持つ方法ですね。そして、しかし、他にも方法があるということで、パートナーシップベースアプローチというやり方もあるということですね。Israel to abandon its occupation mindset ということで、今、イスラエルで起こっていることですね。まあ、パレスチナ人が住んでいたところにですね、イスラエルの人が入植ということで、まあ、その土地をどんどん奪っていく。まあ、これをまず捨てる。パートナーシップベースアプローチですね。そして、ハマス側もですね、しっかりと交渉のテーブルについて、対話を中心にですね、まあ、仲良くやっていく方法ですね。そして、もう一つの方法はですね、That is consistent with America's foundation values of freedom. こういうのがあるんですね。アメリカ主体になっていると思いますけれども、Respect for human rights for all people. すべての人々に人権を尊重するということ、そのやり方もあるということですけれども、まあ何十年もですね、過去から現在まで、このイスラエルとパレスチナ、まあ、紛争を続けてきていて、今回はですね、それが爆発してしまったということですけれども、本当にどう、今は4日間のですね、まあ、戦争休戦状態ですけど、またそれが終わればですね、また戦争が始まる、戦いが始まるということで、最後はですね、どう折り合いをつけるのかというのは本当に難しい問題だなと。まあ、こういうことが起きている、世界で起きている、そんな時代に私たちが生きているということですね。そしてまた忘れてはいけないのが、ここだけではなくて、ウクライナでも戦争が起こっていて、アジアでもですね、台湾問題というかですね、台湾と中国の関係、来年1月には台湾で総選挙がありますけれども、大統領選挙がありますけれども、アジアでもですね、こういった紛争戦争が本当に起こるかもしれないという、非常に不安定の世界の中で私たちが生きている。ね、さあ長く話してしまいましたけれども、このマイクロソフトのですねチャットビンゴを使うとこんな感じで、自分で自分の思ったことをですね英語で話して、それに対してチャットのビンがこのようにですね返してくれますので、非常に楽しく新しい情報にも触れながら、新しい単語や表現にも触れながらですね英語学習情報力アップできるので、超おすすめの方法です。皆さんぜひ試してみてください。いかがだったでしょうか。今回の時事ニュースで英語学習、 NHK ワールドニュースを使いながら英語力アップと情報力アップしてみました。本当に、同じ人間ですから気持ちはこういう気持ちなんだと思いますね。このおばあさんをですねこう掲げたりとかしてですね、助けてあげたり、同じ人間だから本当におぎゃおぎゃと赤ちゃんとして生まれた頃にはそんな恨む気持ちとかですね、ないと思うんですけども、やっぱり教育とかですね育った環境、そして過去の歴史なんかで、本当にこういうことになってしまうんですよね。引き続き英語力
アップ、情報力アップにつながる動画、どんどん英研究家事チャンネルを上げていきますので、英語学習に使えるな、情報も取れるな、なんて思った方はですね、迷わずチャンネル登録、高評価ボタンのクリック、よろしくお願いします。一緒に英語力、使える英語力、そして情報力どんどん上げてですね、特にスピーキング力アップしながら、たくさん英語を話して、一緒に日本人の英語のスピーキング力、苦手と言われているスピーキング力を底上げして、日本人のですね、英語力どんどん高めていきましょう。Thank you very much for watching my video till the end. I hope you enjoyed this video and we could learn new English vocabularies and we could get many information from this video.About the situation happening right now in Gaza area. I hope world peace and peace for this conflict between Hamas and Israel as soon as possible. If you think that my channel is good for you to learn English and expand your information knowledge, please subscribe my channels again to Gaza channel and give me good evaluation button. Let's improve our English together step by step. Thank you for watching. Have a good day. Stay healthy and goodbye.